Amoni Bisma bai. Amoni Bisma bai ya. Haino hai Karbook Tipra Motha Bisma baiya phano yakung yaksima toi khwrwkmani swk phano wngjao khwa. Abtwi hai khlaino tangsalo Karbugo IPFT ni rally tei Karbook Multipurpose Hall o IPFT ni kaisa panda songsa thani mangpli kasawi phaikha. Chwng nugwi tongo 43 Karbook constituency o dal bidal thaio sabo kheba Tipra Motha bana yakarwi BJP ni bana rom tei IPFT ni bana rom. Obo tamo MLA mannai juda, MLA order rwnai juda. Abtwi hai wngmani bagwi rok de, abtwi hai khe bising bising Tipra Motha bai tongmani kok kwlai khna. Phiyaba kwtal khlaiwi joining khlaima nukya Tipra Motha nokha bisinwi rwgwi Karbook constituency o saboni tam majra tong. Tamoni bagwi bodol bodol dal bidal ponchayat o Tipra Motha yakarwi BJP, IPFT bana romlaina nang khna. Abtwi hai khlaino tangsalo haino hai nukjao kha IPFT ni panda o direct stage saka o se kasawi thangkha Karbook MLA Sanjoy Manik Tripura ni boni sak baithangni ponchayat ni no boni apon mama Purniram Debbarma tamo kok tongkhana bisingni kok. Mama ba boptwi hai khe baigwna no yakarwi thangmani kok kwlai khna. Oro mungsa swk tongwi mano baigwna se Mothani MLA hwnkhe mama tamoni bagwi Motha yakarwi IPFT o hapna nang khna tamo tong bisingni kok. Norok nai tongo Tripuri Khorang.